¿Crees que podrá hacerlo? Creo que se ventilará Guilloty. Pero escapar del barco... hará falta un ángel de la guarda. No hace falta un puto ángel. Nosotros cuidaremos de él. Vamos. John, ¿lo estás pasando bien? Si no cierra el bar, concejal. Bien dicho, a esta invito. Me alegra verte. Gracias a todos. Gracias y bienvenidos a mi humilde fiesta. Bueno, como todos sabéis, han sido tiempos difíciles.